Үтүө күн буоллун күндү тэтим саха араадьытын истиҥ иһирэҕистээччилэрэ, саха телевидениетин көрөөччүлэрэ. Үүммүт саҥа сылынан, 2025 сылынан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, чэбдик биэрии үлэтин саҕалыыр. Эһигинниин бииргэ буола кэллибит мин ыытааччы Индира Сафронова, режиссердар Николай Слепцов-Айдын уонна Мария Новгородова. Күндү истээччилэрбит, оттон бу бүгүҥҥү биэрииттэн эһиги эмиэ элбэҕи билиэххит, истиэххит диэн олох эрэнэбин. Онон биһиги араадьыйабытыттан, күөх экрантан ыраатымаҥ. Өскөтө оттон ханна эрэ бараары тахсаары сылдьар буоллаххытына, билиҥҥи үйэҕэ интернет эрэ баар буолуон наада. НВК диэн сыһыарыыны, эбэтэр тэтим диэн сыһыарыыны хачайданаҥҥыт, биһигини истиэххитин, көрүөххүтүн сөп. Бүгүҥҥү биэриибит аргы содула уонна чөл олоххо үктэни туһунан буолар. Оноттон биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Ол курдук икки сыллааҕыта биһи биэрибитигэр эмиэ ыалдьыттаабыта. Олус элбэх киһиэхэ сүбэ ама буолбута. Саха Республикатын наркологическай диспансерын психолога Виталий Александрович Долгунов ыалдьыттыыр үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Чэ, бүгүҥҥү биэриигэ бу сөбүлэһэн ыалдьыттыы кэлбиккэр махтанабын. Эн ааспыкка тон икки сыллааҕыта диэххэ сөп. Бу быһа эпииргэ кэлэн кэпсэтэн ипсэ кэпсээн ипсээн барбыккар олус элбэх киһи сэргээбитэ уонна наһаа үчүгэй сүбэлэрэ маларыллыбыт диэбиттэрэ. Оннооҕор биирдэ тохтобулга биир киһини көрсөн турардаахпын. Бу биэрии кэнниттэн кини арыгы испэт буолбут. Сөп. Онон оттон баҕар саатар биир даҕаны киһиэхэ бу биэрии кэнниттэн инник көмө буоллахпытына биһиги оттон элбэҕи иһитиспит курдук сананыах тустаахпыт сөп. Оноттон чэ бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыахха. Күндү истээччилэрбит оттон бу маннык тус кыһалҕа кимиэхэ эрэ баара буолуо. Эһиги эмиэ болҕойуҥ, эһиги биһигини көрүҥ уонна истиҥ диэн ыҥырабыт. Оттон саҥа дьыллааҕы өрөбүллэр, дьыбырааһынньыктар аастылар, элбэх киһи өрөөтө, оларын оттон сорохтор син биир үлэлииллэр. Хэп үлэлии сылдьар дьоннор дьон оттон били иһэр аһыыр хололоро суох. Биһи оттон үлэлээхпит, дьоллоохпут, олох үлэлиибит дии дьаллар. Онтон буллаҕына хорох дьон сыыһа хардыыны оҥорон диэбиккэ диэри чэ хата сынньалаҥ күннэрэ үүннүлэр иһэргэ аһыырга диэн санаалаах дьон эмэ бааллар. Сөп. Оноттон бу саҥа дьыллааҕы өрөбүл күннэр киһи доруобуйатыгар содуллара, хоромньулара бу туһунан эн баһаалыста кэпсииргэр ырдатаргар. Онто бу бырааһынньыктар өр өрдө күннэргэ буолаллара кырдьык баҕана киһиэхэ биир өттүттэн үчүгэйи да аҕалар, сорох дьоҥҥо баҕана куһаҕаннардаах даҕаны буолар. Ону этиэхпин баҕарабын, онто аһылык өттүттэн перееданием була гастроэнтерологтар кэпсииллэрэ буолуо, онто мин үлэлиир хайысхабынан наркология өттүтүн кэпсиэхпин баҕарабын. Онто хаҥа дьыллар бырааһынньыктарыгар онтон ханнык даҕаны киһи билэринэн дии аргы эбэһээт сибээстээх буолар. Хас биирдии хартыыҥкалар, хас биирдии эҕэрдэлэр барыта шампанскай бытыылкалаах, шампанскай бокаллардаах буолаллар. Оннук гынан баны киһиэхэ Саҥа дьыл уонна аргы хайда эрэ маннык чугас курдук буолар үгүс дьоҥҥо. Онтон аргы холобура маннык диэн эттэххинэ саҥа хаҕалааччы бу үүнэн эрэр дьоҥҥо аргы содула элбэҕин онтон кырдьык бары дьоннор бары билэллэр. Ол гынан баран Хаҥа дьылга хайда иһиэ суохпутуй дии саныыллар. Онтон үксүгэр маннык ылан көрдөххүнэ, хас сыллар аастахтарын аайы аргыга ылларар уонна кини сабыдыалыгар охсуллар дьоннор үксээн иһэллэр. Дии. Сөп онтон чэ бу аргы туох чэ киһи ис туругар сабыдыаллара тугуй? Отоман ис туругунан диэн мин психолог курдук кэпсиэхпин эпти. Тоҕо диэтэххинэ хас биирдии быраас поликлиникаҕа үлэлиир стационарга сылдьар быраастар кини ис туругар ханнык органнарга хаамай хоромньуну аҕаларай диэн. Онтон маны психология даҕаны өттүттэн барар буоллаххына киһи баҕана таах Отон ханнык баҕарар киһиэхэ дии олоҕугар баҕана аргы киһи баар буоллаҕына киниэхэ баҕана олороруга ыарахан буолар. Аргы баҕана төһөннөн эйигин дууһаҕын ис туруккун ылар даҕаны эн күннээҕи дьыалаҕын сатаабат буолаҕын. Тоҕо диэтэххинэ сыыйа-баайа кини эйиэхэ тулалыыр эргэҕэр, эргимтэҕэр киниэхэ баҕана хоромньуну эрэ буолбакка туох эрэ сөбүлүүр дьыалаларгын, дьарыктаргын суох оҥорон иһэр. Тоҕо диэтэн төһөннөн үксүүр, оччонон эн ханнык эрэ сөбүлүүр дьыбыт дьарыккыттан аккаастаныаххын сөп, сөбүлүүр дьонноргуттан тэйиэххин сөп. Ол, ол эн тэйииҥ эрэ буолбатах, эн чугас дьонноруҥ бэйэҕиттэн эйигин көннөрө сатааннар дии, эмиэ тэйиэхтэрин эмиэ сөп. Онтон бана кэнникинэн үлэҕэр ыарахаттар, коллегаларгар эмиэ истиилэригэр куһаҕан дии. Киһи айылҕаттан туруга дии, бэйэтиттэн куһаҕаны барытын тэйитэ сатыыр. Ол иһин хас биирдии киһи маннык ылан даҕаны көрдөххүнэ дии, атын киһиэхэ туох эрэ олоҕор ыарахаттардаах буоллаҕына, киһи баны эмиэ ол киһини тэйитэр. Ханнык баар ситуацияҕа дии. Онтон маннык ылан көрөр буоллаххына, аргыбыны кини киһиттэн бу бырааһынньыкка кэллим, онто аныгыскы күҥҥэ баны арахсан баран хаалабын, кини чөлү олоҕор кыттыспаппын диэн буолбатах. Аргыны иһэр киһи туох баар кэмнэригэр бу нэдиэлэ бүтүүтүгэр бүгүн пятницаҕа дии өрөбүллэр буоллулар эбэһээт иһиэххэ наада диэн. Онтон баны төһөннөн элбээн иһэр, кини баны иһиитэ бана повода диэбит курдук нууччалыы кини иһэр күннэри элбээн иһэллэр. Туох эрэ ыархан буолуо иһиэ, туох эрэ үчүгэй кэрэ буолуо иһиэ дии. Тоҕо диэтэххинэ, ото киинэлэргэ даҕаны көрдөрөллөр дии, онно баны сериалларга даҕаны көрдө ыарханы биллилэр даҕаны аргы үөһэ түһэллэр, үчүгэй буолла даҕаны аргы үөһэ түһэллэр. Ол иһин баны сорох өттүлэригэр атын эттиктэр эмиэ баны эһиэхэ били информационнай программирование курдук оҥоруохтарын сөп. Оннооҕор испэт даҕаны киһини иһиэххэ сөп диэн этиэхтэрин даҕаны сөп дии туора дьоннор. Ол иһин баны киһи аргыга чугаһаабыт киһи Кини олоҕо тосту уларыйа чахчы, дьин чахчы. Ол гынан ба аргыны иһэн хаҕылааччылар кинилэр хаһан даҕаны онто киһи быһыытынан дии кини ханаатынан туругунан биһиги кэнникини аргыһыт буолуохпут диэн ким даҕаны санаабат. Кини аан бастаан үлүйүйүүтүгэр аргы эбэһээт туох эрэ үчүгэй өттүлэрдээх буолар. Эйигин үөрүүгүн үксэтэр, бана хаҥарбатаххын хаҥардыан сөп дии. Уонна бана онто кэнникиннэн төһөннөн эн олоххор киирэр даҕаны онно алдьатыыта элбэх элбэх буоллаа дии алдьархай. Онтон дьэ ити пивной алкоголизм диэн бар дии. Ону атын алкоголизм бу туох эбит уратылаахтар дуу эбэтэр биир дуу? Онтон пивоны даҕаны иһэр, атын даҕаны аргыһыт иһимиир биир буолла дии. Просто баны биһиги олохпут кэрдиитинэн баны билигин пивной көрүҥнэр элбээтилэр. Аны баны кинилэр элбэхтэрин арааһынан көрүҥнэрэ эмиэ элбээтилэр. Бана игнорас фрукта амтаннаах, минньигэс амтаннаах, кока-кола амтаннаах, оннук диэбит курдук ти эттиктэр элбээтилэр. Ол иһин бана пивной алкоголизм элбээтэ диэн эмиэ этиэххэ сөп хэп. Тоҕо диэтэххинэ кини сыаната даҕаны чэпчэки удамыр диэбит курдук ти. Ону ыларга киниэхэ элбэх Онтон маннык ыархан сыаналаах аргыны ылбакка чэпчэкини ылбыт испит ордук дииллэр. Аны барына слабо алкогольнай, ол иһин кини хоромньута аҕыйах дииллэр. Ол гынан маннык ыарыы туругунан көрдөххүнэ, кини иһиммиир, сүүрээнэ, кини дьайыыта барыта тэҥ буолар. Ол иһин эһиги пивной да алкоголизм, женский да алкоголизм буоллун дии, химиэр алкоголизм биир ыарыы көрүҥэ. Алкоголизм диэн тоҕо этэллэрий да, кини баҕана онтон хроническай диэн дии, уже эйиэхэ киирдэ, уонна эйигиттэн арахсыбат. Хэп ханнык баар ситуацияҕа туох эмит көрүҥнээх буоллаҕына, кини эйиэхэ баҕана кавычках. көмөҕө кэлэр курдук. Ол гынан баран эн олоххун биир өттүттэн алдьатар. Эһиги быаны холобура умсугуйан эдэр сылдьан аргылыы сылдьыбыт буоллаххытына дии, онто ханнык эрэ кэмҥэ быаны олоххут уларыйан үчүгэй буолан аккаастаммыт буоллаххытына, ол гына инники кэмнэргэ эмиэ туох эрэ маннык түһүү эбэтэр туох эмит ыарахан олохтор кэлэр буоллахтарына эһиги төттөрүтүннэ хаалыаххытын сөп. Ол иһин быһана ол иһин этиллэр дии алкоголизм это хроническое заболевание диэн. Онтон чо маннык ол эн эппитин курдук билигин эдэр сылдьан арыгылыыр, онтон хас эрэ сыл уонча сыл туттунан сылдьар үчүгэйдик сөп, онтон туох эрэ куһаҕантан сылтаан эмиэ бу аргыга төннүөн сөп диэн этэҕин дии. Онтон хайдах гынан бэйэни туттунуохха сөбүй төннүбэт гына? Төннүбэт онтон ити баһына психологическай дии киһи өйүн санаата. Тоҕо баҕана ыархаттар кэллэхтэринэ, аргы эйиэхэ туох үчүгэйи аҕаларый диэн. Холобура, бу ыарыыны эһиги чөл олохтоох сылдьаҥҥыт хайдах ылынаҕытый диэн. Обычно маннык этэр буоллаххына, киһи ыарханы ыарханы уонна бана туох эрэ кутталы, долгуйууну биллэр буоллаҕына, киһи бана туохтан үксүн долгуйарый диэн. Тоҕо диэтэххинэ билбэт эттиккин. Эн иннигэр туох буолуохтааҕын билбэккин, очо долгуйаҕын. Хэп. Онтон баҕана туох эрэ ыархан дьыалаҕын хаһан даҕаны, онто кыра даҕаны дьыаланы хатамматаххын ылан кэннигэр, дьэ кэнникинэн быһаарыныам кыракый. Ол аахайбакка дьэ үчүгэй киһи курдук сылдьаҕын. Онно кына-кына кыра дьыалаҕын кэннигэр быраҕан иһэҕин, быраҕан иһэҕин, онтукаҥ быһана хаар маннык туоҕун хаар оонньуутун маннык туоҕун курдук куомун курдук улаатан иһэр. Онтон ханнык эрэ ыархан кэм кэллэҕинэ онтукаҕын хатаан ылсыбаккын. Тоҕо диэтэххинэ эн сүрэҕэ суоххуттан дии. Эбэтэр быһана бу кыракый проблема диэбиккиттэн, онно хаалларын испиккиттэн эн ходулуҥ күүстээх буолар. Ол иһин биһиэхэ кэлбит дьоҥҥо, миэхэ холобура дии, консультацияҕа кэлбит дьоҥҥо биһиги быһана бу эн ыарыыҥ эрэ буолбатах дии, олоҕун туохтан төхтөрүйбүтэй диэн бастакы дии, хантан хаҕаламмытай диэҥҥэ биһи ол өттүтүн көрдүүбүт. Тоҕо диэтэххинэ кини урукку эрэйдэрин быһаарымматах буолла онтукатын бэйэтин бырастыыкына киһи киһи олоҕор баана хаама ыархана киһи бэйэтин бырастыы гыммат. Хэп бэйэтин үксүн күүстээхтик буруйдуур, онтон бана кэнники ол буруйдуура элбээтэҕинэ киһи уже киһи дууһата баҕана туох курдук буоллаҕа дии, иһик курдук туолан хааллаҕына, ол эрийэн атын дьоннорго ыбыыр. Үксүгэр оскуола сылдьаммын биһиэмэ туох эрэ буруйу оҥордохпуна, мин оннооҕутах буолбат этим. Мин табаарыстарым эмиэ онно бааллар этэ. Мин эрэ оҥорботоҕум, биһи бары оҥорбуппут диэбит дии, буруйбутун кыччатаата. Онтон улахан киһи оннук же санаата хаалан хаалар. Ол иһин быһана кыракый мэһэйдэри быһаарыммат бэйэтин олоҕор дии барытын хаалларан иһэр. Мин эрэ ону гыммаппын, атын дьоннор эмиэ гыналлар диэн. Ол иһин быһана төһөннөн олоҕо уустугурар, төһөннөн уһуур, оччонон бана кини ыарыытын бана умнан иһэрэ элбиир. Онтон бана кэнникинэн ханнык эрэ моһуогурдаҕына сатаан талбатаҕына дии кини бана бастакы ситуацията урутур хаһан эрэ киниэхэ арка көмөлөспүт. Оннук гынан бана эбэтэр олох олоҕум олох сатаммат диир буоллаҕына аргытыгар эмитиннэ хаалар. Ол иһин бана биһиэхэ кэлэн консультация сылдьыбыт дьоннор биһиэхэ эрэ буолбатах, биһиэхэ специалистэр элбэхтэр, мин эрэ үлэлээбэппин дии. Биһиэхэ психологтар элбэхтэр, биһиэхэ наркологтар элбэхтэр. Ону дьоннор эмиэ куттаналлар. Тоҕо диэтэ биһиэхэ тиийдэхпитинэ хайдах кинилэр ылыахтарай диэн дии. Хайдах кинилэр биһигити биһи эһигитиини буруйдаабаппыт. Биһи эһигитиини аһыммаппыт. Ото били аһыныйын диэп курдук буолбата. Биһи биһиэхэ эһиги өҥөнү ыла кэлэҕит. Биһи ону биэрэбит эһиэхэ. Эһиги үлэҕит буолла. Биһи үлэбит оннук. Биһи эһиэхэ көмөлөһөбүт. Биһиги эһиги ыарыыгытын чарааһырдан ону бэйэҕэ быһаарынарга курдук маннык олох оҥорон биэрэбит. Хэп олох оҥорорго биһи эһиэхэ көмөлөһөбүт диэбит курдук. Эһиги бэйэҕит олоххутун тупсараргытыгар, чөл оҥороргутугар уонна эһиги олоххут дьоллоох буоларын туһугар дии. Оннук үлэлэһэбит. Эһиги оннук сирдээн биэрэҕит, онтон салгыы бу киһи олоҕо хайдах барара бэйэтиттэн тутулуктаах. Бэйэтиттэн тутулуктаах. Тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ оскуолаҕа төһөлөөх учуутал үөрэтэр этэй дии. Биһиги предмеппит эһиги олоххутугар эһиги туһаныаххыт сөп диэн. Холобура математика. Ол биһи улааттарбыт бэйэбитигэр чугас эбэһээт идэбитин талабыт дии. Холобура мин буоланам математикаҕа үчүгэйим эбитэ инженер буолум этэ. Ол иһин киһи олоҕор эмиэ киһим оннук далар. Миэхэ мин куттанар, долгуйар, билбэт эттигим буоллаҕына мен ону хаалларан иһэбин тыыппаппын. Онтон баҕана биһиэхэ миигин наар этэллэр: «Эн наркология үлэлиигин дии, наһаа ыарахан үлэлээҕиҥ буолуо» дииллэр. Тоҕо диэтэххинэ билбэттэр. Оттон биһиги курдуктарбыт, биһиги коллегаларбыт оскуолаҕа, детсадка, онно-манна университеттарга да үлэлииллэр. Биһиги же курдук үлэлиир. Биһиги курдук. Ол кинилэр баҕана химир хайысхалара эрэ атын. Онто биһиэнэ били узкой специализированный буолла дии. Именно бу аргыһыттарга, аргы дьайыытыттан хоромньу ылбыт дьоннорго көмөлөһүү диэн. Сөп, онтон бу холобура эһиэхэ көрдөрөр дьон төһө сотору-сотору кэлэллэрий дуу эбэтэр бу дьону эн олоххор биирдэ игин эрэ көрсөҕүн дуу эмтэнэр дьоҥҥун эбэтэр өссө эһиэхэ иккистээн үһүстээн кэлэллэр дуу биир киһи Онтон маннык утар эт хас биирдии психологка уонна хас биирдии бырааска элбэх дьон кэлэллэр. Хэп. Хаттаан кэлэллэр да? Отон хаттаан даҕаны буолбата, эһиги ыарыйдык даҕаны бырааска бараҕыт. Аа, оннук курдук да. Холобура. Онтон бана прикрепленная поликлиникаҕа тыа бараҕыт, сылдьаҕыт, оннук тиийит. Уонна манна коридорга олордохторуна кэпсэтэллэр бу быраас үчүгэй этэ, ол курдук этэ, кини онно билигин үлэлиир диэн кырдьык. Ону били туох эрэ ыарыылаах буоллаххына үчүгэй исписэлииһи көрдөһө дии ол курдук. Ол иһин баны эһиги бастакы кэлэн баран ханнык бырааска түбэспиккитий, кинини хайда ылыммыккытый дии. Уонна бана ханнык психологка аан бастаан сылдьыбыккытый, кини эһиэхэ көмөлөстө дии. Ол иһин били үчүгэй санаа хаалан хаалар буоллаа дии. Ол иһин хас биирдии психологка биһиэхэ баны били куһаҕан үчүгэй диэн суох ылыныы диэн баар. Хас биирдии киһи эйиэхэ кэлбит, тугу эрэ баны көрдүүр уонна эһигититтэн эрэйэр. Ону баны биһиги Золушка феялар буолбатахпыт. Эһиги биһиги тиини кытары үлэлэһиэххитин наада. Ол иһин баана кыдьык көмө ылбыт дьоннор эһиэхэ төннөн кэлиэхтэрин сөп. Уонна баана туохха эрэ буолбатах аркыны быраҕан баран эмиэ үчүгэй даҕаны олохторун кэмигэр туох эрэ мэһэйдэр баар буоллахтарына онно эмиэ кэлэллэр. Именно телефонунан эрийэллэр, онно миэхэ маннык психолог наада диэн, эһиэхэ үлэлиир этэ диэн. Ол иһин ханнык баҕар эттиктэр. Ол куттаныы диэн буолбата, киһи билбэтиттэн куттанар. Онтон баны биһи поликлиникаҕа Эһиги баҕана именно били аан бастакы аргы ходулун хуох гынарга эһиги олоххутуттан аччатарга үлэлиибит. Онто ол кэнниттэн эһиги бэйэҕит атын даҕаны эттиктэргитин да олоххут эттиктэргитин эмиэ быһаарыныаххытын сөп. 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 Чэрэ кэпсэтиибитин салгыы ыытыахпыт, билигин угуйук тахсыаҕа, ол кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит Тэтим Саха араадьатын кытта бииргэ буоларгытыгар, саха телевидениетин көрөргүтүгэр үс чааска диэри биһигини бииргэ буолуҥ. Онтон өскөтө ыйытыылардаах айпаллаххытына 32 11 66 32 00 66 нүмердэргэ эрийэ сылдьаарыҥ, оннуттан ыйытыылаах буоллаххытына биэрээриҥ, этээриҥ. Күндү истээччилэр көрсөхпүт. Өссө төгүл итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун, күндү көрөөччүлэрбит, күндү истээччилэрбит, билигин биһиэхэ бу биэриибитигэр ыалдьыттыы олорор Саха Өрөспүүбүлүкэтин наркологическай диспансерын психолога Виталий Александрович Долгунов биһиги арыгы туһунан кэпсэтэ олоробут. Сөп, онон баҕар ким эрэ саҥа холбоммута буолуо, дьэ истиҥ эбэтэр көрүҥ. Оттон бу үлэҥ хамнаһын туһунан ити кыратык кэпсэтэн ыллыбытчы, угуйук буолуон иннинэ. Оттон бу лекция ааҕаҕыт эһиги. Ону бу устудьуоннарга баран ааҕаҕыт ити хаартыскалартан көрдөххө да устудьуоннарга оскуола оҕолоругар аха ити лекция аахпыккытын кэнниттэн эһиэхэ оттон тус бэйэҕэр маннык хадары чэпчээбит курдук сананаҕын дуу суох дуу оннуттан урукку оҕолор билиҥҥи оҕолор көрүүлэрэ истиилэрэ хайдаҕа итиннэ Онтон аан бастаан лекцияны ааҕарга үөрэх кэнниттэн били тренинги ыытыахтаах буоллаҕа дии. Психолог быһыытынан кырдьык моһуоктары элбэх этэ хайдах да ылыналлар диэн туора дьоннор диэн. Онтон бу кэнникинэн наркология үлэ үлэлиэхпиттэн профилактическай программа диэн баар эбэһээт Ол иһин баҕана оскуолаларга, тэрилтэлэргэ, улахан даҕаны дьоҥҥо, кыра даҕаны дьоҥҥо ыйтан ый аайы биирдиитэ, иккилиитэ бараҥҥын этэргэ үөрэппиттэрэ. Онто бу кэнникинэн ылан көрдөххүнэ, оҕолор ылыныылара билиҥҥи кэмҥэ баны хайдыылаах буоланнар дуу, интернет көмөтө буоланнар дуу ыйытар боппуруостара элбээтилэр диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххинэ мин уже 13 сылбын үлэлии сылдьабын наркологияҕа. Наркология үлэлиирбиттэн онтон уже миэхэ хөпсөһөр курдук уонна үлэм даҕаны хайда онто чэпчээбит диэххэ дуу хайда интэриэһинэй уларыйыыта, хайдыыта диэбит курдук. Ол иһин баҕана холобура бу лекция аһыртахпына эдэр ыччаттар даҕаны, оҕолор даҕаны дии ылыныылара баҕана үчүгэй диэххэ сөп. Кинилэргэ баҕана бу лекцияҕа эйиэхэ баҕана школьнай программанан мин эһиэхэ лекция ааҕа кэлбэт буоллаҕым дии. Кэнникиннэ мин уларыттым кэпсэтиибин. Дискуссия эбэтэ беседа курдук ыытабын. Онно бана чугас. Уонна аргы тематын таарыйбакка атын өттүттэн эргийэн киллэрдиибин. Эһи оннук манна ким баарый, манна ханна үөрэххэ киириэххит мара тугу гыныаххытын диэн. Ол иһин бана оҕолорго кытары кэпсэтиигэ ордук үчүгэй курдук. Онто бана биһиги Бана сыаллаан тэрийэн үрдүк кылаастарга этэ сатыыбыт иһэп. Тоҕо диэтэххинэ психологическай көрүү өттүтүнэн кыра оҕолорго биһиги бана лекция ааҕыахтаахпыт. Тоҕо диэтэххинэ уоннаах, тоҕустаах, ыһыстаах оҕолорго табахтаама, аргы иһимэ диэтэхтэринэ кинилэргэ нет диэннэрэ сүтэн хаалар. Ол аата кырдьык боруобалыыр буоллахтар биһиэхэ эппит буолла биһи боруобалыахпыт сөп дуо диэн наоборот тиэрэ эргиир буолан таххар. Ол иһин баҕана биһи үксүгэр үөрэххэ барааччы оҕолорго манна биһи манна куоракка эрэ буолбакка улуустары кэрийэ сылдьаммыт эмиэ лекция ааҕабыт. Уонна бу кэнники көрүүлэргэ улахан тэрилтэлэргэ дии холобура МЧСтар буол бу пожарниктар ыҥыраллар, полиция халаалара ыҥыраллар онно ини кэпсииргэ баҕана дьоннор интернет көрүҥүнэн хайдыылаах буоланнар дуу эбэтэ бэйэлэрэ культуралара хайдан дуу Бана үчүгэйдик кэпсэтэллэр. Уонна бана оскуолаларга холобура бу лекция ааҕан барбыппын кэнниттэн төрөппүттэргэ эмиэ кэпсээ диэннэр эмиэ ыҥырааччылар элбээтилэр. Уонна бу Кырдьык дьикти баайы маннык туох диэ дириҥ оҕус боппуруостары оҕолор дьэ ыйытар буолбуттар. Өйдүүллэр диэн да? Өйдүүллэр диэн. Тоҕо биһи аргыйыһыы оһуохтаахпытый? Бана холобура бана тулалыыр эргэбитигэр иһэр дьоннор баар буоллахтарына диэннэр ыйыталлар. Отут кинилэр тоҕо иһиэхтээхтэр? Мин этэбин кинилэргэ эһиини бана хокуон отон бана хокуон көрүүтүнэн эһиги оҕолоргут оҕолор аргыйар буолбата табаахтар тардыһуохтаахтар диибин. Тоҕо диэтэххинэ эт били наказуемый хими преступление оҥорор курдук буолар диибин. Тоҕо диэтэххинэ киһи бастакыннан эттигин дии бэйэтин көрүүтүн саныырыттын куһаҕан оҥоруһуохтаах. Айылҕа ол. Выживает били уруутур Дарвин хаҕанаттан выживает сильнейший это онтон баана уйулҕалаах это айыы көрүҥүнэн уонна таҥара үөрэҕин көрүүтүнэн дии бана не убивай диэн. Ол туора киһини өлөрүү буолбатах, бэйэҕиттэн хаҕылыахтааххын. Бэйэҕин көрүнэн, ис туруккун, онтон туора дьону бэйэҥ искинэн таһааран ыаналыахтаах буоллаҕын дии. Бэйэҕин таптаабат буоллаххына туора дьону хайда таптыаххын холобура. Сөп. Оттон кырдьыктаҕын ити олох преступление диэн буолар буоллаҕа дии. Кырдьык табахтааһын, аргылааһын. Сөп. Инник өйөттон киллэрэн кэбиһиэххэ наада эбит. Сөп. Онтон бу оҕо, дьахтар, эр киһи сөп. Кинилэр оттон биллэрин курдук хас биирдии киһи аргы иһи уһуктаах диэн гынан баран олоххо араас буолар буоллаҕа дии. Оннуттан оҕоҕо арыгы дьайыыта, дьахтарга арыгы дьайыыта, эр киһиэхэ бу аргы дьайыыта туохха сытарый? Маннык барыта биир буолбатаҕа буолуо дии, туох аратыннардаҕа буолуо? Отон кырдьык атын-атын буоллаа дии. Эр киһи уонна дьахтар улахан дьоннор. Хэп. Кинилэр баана туох баҕа онтон онтон оҕо кини организма олох сайда илик. Улахан киһи буоллаҕына кини оҕо холобура кыргыттар төрүөхтээхтэр иһин диэбит курдук дии. Ол иһин баҕана тоҕо оҕолор холобура маннык ылан көрдөххүнэ тоҕо оҕолор төрүө суохтаахтар диэбит курдук. Холобура родильный. Тоҕо диэтэ кинилэр бигэ маннык хайда иликтэр. Ол иһин диэбит курдук. Онтон бана аргы диэн кини бана бары билэҕит дьаат диибит. Кини дьаат буолара буоллаҕына, хайда илик организмҥа киирдэҕинэ тугу оҥоруой? Кини хаамай улахан токсиннардаах бана утах. Хэп кини киирэн баран улахан киһи организмын кини алдьата сатыыр да эбэтэр уу халаанын курдук оҕо организмын хотон ааһар дуу. Кини хоромньута элбэх буоллаа дии. Отравление диэн баар. Алкогольное отравление диэн. Холобура баһына оҕолор ити каникул ыйын кэмигэр баһына ыһыах ыйын кэмигэр баһына холобура аргылаах быырпаҕа иһэн дуу эбэтэр дьонноро хаалларан кэбиспит аргыларын холодильникка тураннар юбилейин кэмигэр дии киһи хатаан внимание түмөттөх кэмигэр дуу кэлэн иһэн кэбиспит оҕолор онтон маннык случайдар бааллар смертельный диэбэппин ол отравление диэн сильное отравление реанимация киирэн таххыахтарын ол оҕону быыһыырга батта элбэх киһи үлэлэһэр эһиги хатаан быыһаабаккыт отравление буолла организм онно баны быраастар специалистэр эрэ көмөлөһөллөр ол буолбатын туһугар оҕолор олох иһиэхтаахтар Кинилэр баана кини төрөппүттэргэ туһаайан этэбин дии. Эһиги оҕолоргут туох эмит дьыаланы буруй оҥорбут буоллаххытына, эппиэккит эһиэхэ турар, хокуон быһыытынан. Кини туох эрэ сыыһата буолла, эһиги эппиэттиигит. Тоҕо диэтэххинэ, эһиги бу оҕолоргут улаатаннар, үчүгэй дьон буоланнар, эһигитини кэнники иитиэхтэрэ дии. Онтон үчүгэйдик олорон, дьоллоох буолуоххутун баҕара буоллахха, оҕону эмиэ үчүгэйдик иитиэххэ наада. Үчүгэй киһи буоллун диэн. Чэр олох киһи истэ-истэ олоруох курдук, онтон бу оҕолор, ыччаттар, аргылааннар тутуллаллар дии. Ону кинилэр олохторугар инникитин маннык туох мэһэйдэри көрсүөхтэрэй? Бу кэнникинэн МВДлар МВДлар уонна туохта полиция иһин өттүтүнэн профилактическай үлэлэр үксээтилэр. Онно баны рейдалар иһин буолааччылар бу первый хэнтээпиннитигэр ини первый хэнтээпкэнниттэн холобура оҕолор үөрэнэ бараллар. Онтон бу баны эмиэ каникул ходуула буолла ди. Кинилэр эмиэ оннук сөк күүлэйдии сылдьыахтарын баҕараллар. Оскуола аастаах оҕолор Ото мин билбэппин, ол 10 чаас кэнниттэн оҕотоҕун бэйэлэр күүлэйдии оһохтоохтор. Төрөппүттэр аттылара баар буолуохтаахтар, эбэтэр баҕана кинилэри холбуйар баҕана отон туо уруу дьоннор. Онтон оҕо бэйэтэ баҕана атын доҕотторун кытары төрөөбүт күҥҥэ да барар буоллаҕына эбэһээт төрөппүт кинини арыаллыы сылдьыахтаах. Онтон бу профилактическай рейдалар түмүктэринэн күүлэйдии сылдьар оҕо элбэх этэ. Холобура балаҕан ыйга. Ол оҕолор холобура ол оҕолор быыстарыгар аргыны испит даҕаны оҕолор баар этилэр. Ол оҕолорго холобура туох диэн этиэххэ сөбүй, төрөппүттэргэ туох диэн этиэххэ сөбүй дии. Биһиэхэ элбэх билбэт төрөппүттэр кэлэллэр. Оны этэллэр биһи испэтэхпит. Ото хаһан эбит оҕо аргыны химия боруобалыахтаах буолар. Биһи даҕаны оннугунан ааспыппыт. Ааһа. Ол тоҕо манна кэлиэхтээҕий наркологияҕа диэн. Аргы иһэ сылдьыбыт оҕо буоллаҕына, биһиэхэ эбэһээт көрдөрүнэ кэлиэхтээх. Тоҕо диэтэххинэ ити сокуон. Эп. Ити сокуон бигэргэтиитинэн нарколог бырааһы кытары консультация ааһан, психологы кытары консультация ааһан кини көрүллүөхтээх. Тутуллубут оҕолор Хокон хаастарын туола илик оҕолор кинилэр биһиэхэ учуокка киирэллэр. Учуокка киирэн. Учуокка киирэллэр. Биир сыллаах профилактическай учуот диэн. Ол учуот туохха диэни? Бу сыл устатыгар биһиги көрөрбүт, кинини бигээн көрөрбүт кэммитигэр арга испэтэх буолуохтаах. Холобура, бу билигин арга эрэ буолбатах Билигин өссө табаах дьайыыта диэн эмиэ программалар аһылыннылар. Тоҕо диэтэххинэ биһи оҕолорбут улааталларыгар чөл олохтоох доруобай буолан көрсүөхтээхтэр. Улахан олоҕу уонна баҕана чөл уонна доруобай доруобуйата үчүгэй киһи баҕана олох мэһэйдэрин, очуостарын кини ону быһаарынарга үчүгэй буоллаҕа дии, табыгастаах туохтар булар, хуоллар булар. Онтон баҕана ыарыһах оҕоҥ онтон эмиэ эмиэ куһаҕан буолла эрэй билигин эм-том даҕаны ыараата диэбит курдук дии. Ааһа, онто ол оҕолор биһиэхэ учуокка сылдьаллар. Онто учуот диэн буолбатах наблюдение диэн билигин хэп кинилэр бана ый аайы кэлэннэр этэллэр биһи арга испэппит табаахтардыбаппыт диэбит курдук. Ый аайы кэлэн этэллэр. Ааһа, ааһа. Онто кинилэр ик анализ ону анализтар туттарыахтарын сөп. Бу оҕо ылыбыһа арга диэни кыдьык аналиһыгар суох буоллаҕына бу наблюдениеттан тахсар. Ол оҕо ханна даҕаны көстүбэт. Оҕолорго билигин сокуон элбэхти, кини инникитин алдьаппат туһугар диэбит. Онтон баны сорох төрөппүттэр баны сыыһа гыналлар. Кэлэллэр, биһиэхэ хаһыы буолаллар уонна биһи сылдьыбаппыт дииллэр. Оччоҕуна бу оҕо наблюдениеҕа сылдьыбатах 18 сааһын туолар. 18 сааһын туоллаҕына справка ыла барар үөрэххэ киирээри. Эһигиттэн. Биһигититтэн. Ол кини ол наблюдениеҕа сылдьыбатах. Оччону туох моһоллорго тэрийдиэбит курдук ти военное училищеларга киирбэт. Ол бу ымчыгы сиэн көрүҥнэринэн киириэ суоҕун сөп. Тоҕо диэтэххинэ бу билиһимир бу оҕо сылдьыбатах, ол гына бу сигнальнай маннык туохтаах эбит испиэһиккэ баар эбит диэн. Биһиэхэ эрэ буолбатах буола дии. Холобура биһиэхэ баҕана ол алкоголь уонна наркотики диэбит өттүтүнэн дии. Онтон мана атын тэрилтэлэргэ эмиэ сылдьыһыахтара дии. Биһиги итини утары туран бараннар. Оччоҕуна кырдьык үөрэххэ киириитигэр элбэх үөрэхтэргэ киириэ суоҕун сөп. Аны баҕана үөрэхтэрин холобура оскуоланы бүтэрдилэр права ылаары гыннахтарына эмиэ моһуокта. Ону кэлэннэр кинилэр дакаастыахтарын наада. Биһи оҕо сылдьан сыыһа оҥорбуппут, ол билин чөл олохтоохпут диэн. Онно кэлэллэрэ эмиэ медосмотр ааһаллар. Онто кырдьыкпын онтон хаһан эрэ аргыйан кэбиспит буоллахтарына, холобура анаалиһынан эмиэ көстөн таххар. Сөп. Оччоҕо анализ хас хонугу ыйы көрдөрдү, сылы көрдөрөрдү? Онтон онтон Хаан уонна иккиэнэ атын атыттар да Ото холобура мин этэбин били наркология үлэлиир буолан эһи аргы истэххитинэ аргы токсиннара эһиэхэ үс нэдиэлэ сылдьаллар. Кинилэр бана активнай маннык туох эттиктэригэр кинилэр бана икки нэдиэлэ сылдьаллар. Онтон пассивнай диэн били токсиннар бааллар дии. Кинилэр холобура хаан иһин туттара буолаха кини эми күөрэйин такыахтарын сөп. Аны баны киһи Ону билиэхпит эрэ оччоҕуна хаһан туох күөрэйэрин сөп. Чэрэ күндү көрөөччүлэрбит, күндү истээччилэрбит бүтэһик түһүмэхпит хаалла. Болҕойоруҥ дьоло хайда эрэ барыта хытырхайах курдук буолла. Тэтим саха радиотын истиҥ. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр салгыы айанныыбыт. Чэбдик биэрии устун, дьэрэ тон хааммыт аналиһыгар диэмискэччи быган кэлэр диэн буолла да. Аха, сөп. Дьэ интэриэһинэй эбитчи кырдьык даҕаны. Оттон туох буолар буоллаҕа дьэ кырдьык туох барыта анализтан тутулуктаах буолар буоллаҕа дибат да киһи тон бэрэбиэккэлэниэн баҕарар буоллаҕына билиэн баҕарар буоллаҕына дьи сөп онтон туох диэн баар дии холобура бу эһиги үлэҕитигэр туох ааспыкка кэпсииргэр били саа сааҕа көҥүл ой түлүпэн кэллэ дьиллэр сааҕа көҥүл ылар дьоннор бу биһиэхэ кэлэн ааһаллар диэн этэр эппитин дии оннук билигин баар баар Дьэр онно эмиэ хайда эрэ мин ол биэрииттэн өйдүүрбүнэн хайда эрэ сааҕа көҥүл ылар наһаа уустуктардаах курдук этэ дии. Онтон уустуктара диэн дии бу хаҥа дьыл кэнниттэн кэлиигэ бана аргыйан кэбиспит буолуохтарын сөп. А буолуохтарын сөп дии. Ото анализ Оны бана онтон анализ туттара кэлэр дьоҥҥо дии биһиэхэ туох моһуоктары көстүөхтэрин сөп. Биһигитиини ааһарга холобура психолог ааһарга кинилэр бана үчүгэйдик утуйан да үчүгэй үчүгэйдик утуйан ылайбакка кэлиэхтэрин наада. Тоҕо диэтэххинэ биһи заданиеларбыт вниманияҕа уонна мышленияҕа хэп киһи токкуйдаан көрөр. Онтон психиатрга барар, психиатр бэйэтэ эмиэ механизмнаах, онтон түмүгэр эһиги наркологка тиийэҕит. Медосмотры ааһар диир буоллаххытына, улахан дьоҥҥо, һаа тутааччыларга этиэхпин баҕарабын. Кинилэр кэлэллэригэр онтон сымыйа норуот маннык сарафанное радио диэбит курдук дии, ону барааһынынан кинилэр этиллэр. Нэдиэлэ ынараата арга испит буоллахха онно ииккэр көстүбэт. Онтуката көстөр. Ол иһин банаһааҕа саана ааһааччылар этиэхпин баҕарабын. Эһиги медосмотр ааһа кэлэҕит биһиэхэ. Саа тутаары уонна сааннан туһанаары. Ону этиэхпин баҕарабын. Эһиги олох аргы испэккэ кэлбит буолуохтааххыт. Аны бу ыгым баҕайы госуслугаҕа кэллэ, ону хайда эмит түргэнэ ааһыахпын сөп дуо? Эһиги аргы испит буоллаххытына, эһиги сатаан ааспаккыт. Хэп ону хонугунан. Уонна эһиги доруобуйаҕыт туркутунан. Элбэх случайдар буолаллар. Биһи психологтар курдук кинилэри маннык туруктарын уларытаммыт наркологы, психиатры аастан диэн бэйэбитэ кэпсэтэбит. Ол кэпсэтэрбитигэр биһиги кинилэртэн ыйытабыт: «Аргыны хаһан испиккитий?» «Оо, мин чөл олохтоохпун оннук» диэн. Онтон сорохтор өйдөөх дьоннор өссө маннык ыйыталлар биһигититтэн кымыһы эбэтэр быырпаҕы дьиэҕэ оҥорорбутун күн аайы иһэр буола көрдөрөр тоҕо тоҕо диэтэххитинэ эһиги ийэлэргит кэрэ аҥаардаргыт минньитээри онно саахар куталлар. Оннооҕор кефир даҕаны көрдөрүөҕүн сөп. Ол аргыны тоҕо диэтэххэ кини аһыйбыт буоллаҕына. Тоҕо диэтэ кефир били пребиотиктартан буолбата кини доруоһалаах аһатар түргэтик аһатар диэн дии. Онтон доруоһаҕа хаһа хаахыр бырахтаххытына уже брожение барар. Ол иһин этиэхпин баҕарабын сааны ыгым баҕайы кэмҥэ ылыаххытын баҕарар буоллаххытына туһаайан этэбин дии аргый испэккэ кэлэн кырата диэн иккини диил. Оччоҕуна кэм дьыалалара түргэнник табыллар. Онтон түргэнник табыллыаҕын наада. Тоҕо диэтэххинэ аргытахха хаалар буоллахтарына кинилэр көрдөрүүлэрэ уонна медосмотрдары өсүбү ыараан биэрэр. Ол иһин баана били Росгвардия миксатар кинилэри хас эрэ нэдиэлэ инниттэн ол туох хурук ыыталлар буоллаа дии. Уонна этиэхпин баҕарабын сыыһаны оҥороллор били сааҕа наркологка уонна психиатрга хуруттараары сорох дьоннор баны госуслуга иһиттэн хуруттараллар һэ. Госуслуга иһигэр киирэҥҥит эһиги наркологка уонна психиатрга суруттардаххытына эһиги наркологияҕа уонна психиатрияҕа учуоттаммыт дьоннор курдук онно киирэн хаалаҕыт. Ол быраастарга бараҕыт. Онто платная услугаҕа диэн 122 122 Онно куолас иһилиннэҕинэ биир, онто куолас биир, онтон биир, онтон үс диэтэххитинэ таххан кэлэр. Онно хуруттарыахха сөп. Куолас хайда этэринэн оннук этэҕит дии. Уонна хуруттарбыт сиргитинэн кэлбит чааскытынан арый эрдэ соҕус кэлиэххитин наада. Тоҕо диэтэххинэ психологка арый өр буолаҕыт. Тоҕо диэтэххитинэ эһиги нууччалыыны билбэт буоллаххытына моһуогуруоххут сөп, ол сахалыы тестар эмиэ бааллар. Ол гынан баран эһиги эппиэттииргитигэр үксүгэр нууччалыы эппиэттиигит. Биһи сахалыы быһааран биэриэхпитин сөп, ол гынан баран истиҥ тылларга барыта нууччалыы буолар. Уонна этиэхпин баҕарабын туох диэн туох диэн өссө сааҕа сыыһалар баар буолааччылар диэн туох диэн психологу олус түргэнэ таахаһыахпыт диэн ылла. Онно этиэхпин баҕарабын. Холобура туох туох моһуоктар эһиги сайдыбат сайдыбат санаалаах иһин буоллаххытына биһиги тиийини моһуоктаахтык ааһыаххытын сөп. Кинигэ ааҕар киһи бэйэтин сайыннарар, духовно сайыннарар киһи кырдьык баны үрдүк үөрэхтээх, кинигини ааҕар киһи биһигитини аһардар. Ол иһин эһиги хас 5 сыл буола-буола ааһаҕыт. Биһиэхэ элбэх киһи этэрди кинигэни ааҕаҕыт дуо диэн ыйытабыт. Сахалыы, нууччалыы да любой. Ону бана суох дииллэр. Эһиги 5 сыл буола-буола кинигэннэн ааҕынан хайдыбакка телевизоры көрөн, сахалыы передачаларын көрөҥҥүт хайдыбат буоллаххытына 5 сыл аайы эһиги IQ-гүт кыччаан иһэр. Ол эмиэ Куһаҕан. Ол эмиэ куһаҕан. Төлөпүөн кэллэ көрсөбүт. Алло. Алло, үтүө күнүнэн. Аха, дорообо. Үүммүт саҥа сылынан. Чэрэн? Этим биэрии ыытааччы Индира Олеговна уонна чөл олоҕу түстүүр. Алло. Аха, истэбит, истэбит, ыйтан ис. Быһа эпииргэ таххыбыт Виталий Александровы эҕэрдэлиибин. Сөптөөх, наадалаах кэпсэтиини бу саҥа сылга бастакынан саҕалаатым. Боппуруоһу ити биир боппуруоска уже эппиэттээтин суруттарыы туһунан. Мин боппуруоһум дьэ сэбиэскэй кэм оҕолоробут. Биһини кэһэппитэ Америка арыгыта. Онно устудьуоннуур эрдэххэ аһаатын сэрэтии биэрэллэр, иккистээтин уһуллаҕыт, харын өйдөөх-санаалаах үөрэх ылыах уолаттар мэлийбиттэрэ. Дьэ билиҥҥи аныгы үөрэнээччилэргэ киириэххэ. Дьэ арыгы табаах таппыт оҕону үөрэнээччини. Учуутал хайдах киниэхэ тиийиэхтээҕий, быһаарыахтааҕый? Төрөппүттэр, аныгы төрөппүттэр сүрдээх өһүргэстэр дии. Оннооҕор оҕону туттахха эппиэккэ уголовнай дьыала тардаллар. Дьэ, инник дьыала тиэппэт курдук, дьэ, психолог Виталий Александрович быһаарары буоллар. Иккис боппуруоһу. Дьахары ыччаттар бу сэриигэ баран сэмэктэннилэр. Илиилэрэ атахтара суох кэлэллэр. Билигин ити сэрии адьыната сүрдээх ээ. Ити үлүгэр операцияны оҥороллоругар күүстээх наркологическай укуоллары биэрэллэр. Уонна баҕар баҕарыма арыыга хантатар буоллаҕын дии. Итиннэ туох сүбэни Өйдөөтүбүт аһаа чэ биэрии да бүтээри гынна. Аһаа чэ хоруйда. Ото туох диэн этиэхпин сөбүй Эһиги оҕолоргут төрөппүттэргэ туһаайан этэбин дии. Эһиги оҕолоргут толору ааһы туола иликтэринэ кинилэр оҥорбокон ата дьаллыктарыгар барытын эһиги эппиэттиигит хокуон инниттэн дии. Ол иһин баҕана эһиги оҕолоргутун кытары хайда иитээҕитий, туох туһунан кэпсэтээҕитий дии. Холобура бу наһаа үчүгэй баҕайы маннык туохтаахтар отаха хаһыылга бана биир өттүттэн үчүгэйэ диэн дии аһыы олоруна кэпсэтэллэр. Киэһэҥҥэ аһылык буоллун, Онтон сарсыардааҥы билбэтим утуйан олорон тугу Окей киэһэҥҥэ аһылыкка чэйдии олорон дьоннор ыаллар кэпсэтээччилэр сэбиэскэй бириэмэ аҕаттан оннук диэн баар этэ. Онно быһаарыыга эйиэхэ быйыл тугу ылыахтаахтарын, тугу гыныахтаахтарын барытын былааннаан кэпсэтээччилэр. Ол иһин мин этэбин биһи өбүгэлэрбит төрүттэринэн кэпсэтэ үөрэнэн онто кэпсэтэргэ үөрэтиҥ оҕолоргутугар кинилэр иннилэригэр кинилэр ол-бу кырдьыгый маннык моһуоктарын быһаарарга хэлээнньит оҥоро үөрэтимиҥ оҕолоргутун эһи оҕолоргут сытыы өйдөөх уонна сытыы бэйэлэрин иннилэригэр турбут мэһэйдэри барытын туора бэйэлэрэ ситиһэн барыахтаахтар. Бу баҕана дьоннор кэпсэппэттэр. Билин гаджет үйэтигэр дьоннор сатаан кэпсэппэттэр. Ото оннук аһаа. Дьиэ кэргэҥҥэ кэргэнэ ону бile ойоҕо эмиэ сатаан кэпсэппэттэр. Бу рестораҥҥа олороҕут дии баараллар олороллор дьэ бу билсиһэрин кэмнэрэ дии кинилэр хайдах үчүгэй бэйбээлэрин кытары телефона суох олорон кэпсэтэллэр тоҕо диэтэх кинини бэйэлэрин таптыыллар онто бу олох-дьаһах уларыйыытыгар быытка дии дьоннорумна кэбиһэллэр кэпсэтэллэрин Бириэмэ түргэн баатак ааһан хаалбыт буолар буолан хаалбыт. Онто бу кэнникинэ бу бу соторутааҕыта рестораҥҥа бу кафеҕа олордум. Онтон баһына арыйхаастаах дьоннору көрөмнөм. Кэлбиттэр, аһаабыттар, истэрэ топпутуна иккиэн телефоҥҥа олороллор. Кэпсэтии диэн уу чумпу диэн ханна эрэ эдэр оҕолор эрэ күлсүһэллэр, хасыһаллар. Уонна ресторан барта уу чумпу. Дьэ оттон кэммит билигин арааһыннык быһалаахчы. Онтон ити иккис ыйытыытыгар ити суоттан кэлбит дьон Суоттан кэлбит дьоннорбутугар, уолаттарбытыгар, дии оҕолорбутугар кинилэргэ көмө элбэх. Ханнык бары тэрилтэлэр, медучреждениелар бары үлэлиибит. Биһиги итиини баана наардааннар ыҥыраллар, онно көмөлөһүөм, маннык кэпсэтии баар, маннык проблемалаахтар диэн, ону биһиги кыттыһаммыт, оҕолорбут туһугар, кинилэр доруобуйаларын туһугар кыһаллабыт, туох баар наада көмөнү барытын биэрэ сатыыбыт. Биһиэхэ онтон кэлэннэр кыдьык ыархан билиэҥ иһин сылдьыбыттар аргый иһэр туохтара баар буола, случайдара баар буолар, ону баҕана биһи кинилэргэ көмө оҥоробут. Ол иһин баҕана холобура чугас дьонугар дуу, дьонноругар, төрөппүттэригэр, кэргэттэрэ этиэхпитин баҕарабыт дии. Киниэхэ эрэ оҥорбоппут. Эһи чугас дьонноргутугар холобура дии биһиэхэ СВО-ҕа сылдьар уоллаах оҕолоохпут, кэргэннээхпит диэн көмө көрдүү кэлбит дьоннорго эмиэ оҥоробут. Ол иһин кытаатаҥҥыт, куттаммаккаҕыт, биһиэхэ кэлэҥҥит көмөнү ылыҥ. Көмө араастаах буолар. Онто эһиэхэ диэн биһиэхэ уонна программаларынан туох босхо программалар эмиэ бааллар. Ол иһин олох кыбыстымаҥ, долгуйумаҥ, бэйэҕитин хордоомоҥ. Психологтар бары биһиги көмүдиэни бигэргэтэ эрэннэрэбит. Кэлин биһиэхэ кэлиҥ. Чэ онуттан ол киһи олоҕо, холобура дьэ бу ыарахан кэмтэн кэлбит киһи олоҕо уонна бу арыгылыы сылдьар киһи уопсайынан олоҕо психологка сылдьан баран бэйэтин олоҕо хайдах салҕанан барара бу бэйэтиттэн эмиэ тутулуктаах диэн. Бэйэтиттэн эмиэ тутулуктаах. Ол били стержень дииллэр дии. Биир мүнүүтэ хаалла. Онтукатын булабыт. Кини бэйэтэ эрэниэҕин наада, ситуацията билиниэҕин уонна ылыныаҕын наада. Баҕа санааҕын оччо этирдэн кэбис. Бар дьоммор хахан хирин олохтоохторугу чөл олоҕу баҕарабын, хыылгыппар таһатаннын, баҕарбыккыппар да туоллун диэммин бу ыһылга дии. Эһиэхэ барыгытыгар дьолу, хоргуну, доруобуйаны баҕарабын. Саха Республикатын наркологическай диспансерын психолога Виталий Александрович Долгунов бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаата, олох элбэҕи биллибит-иһиттибит. Эһиги даҕаны оттон эмиэ элбэҕи истибикки, билбикки буолуо диэн эрэнэбин. Бука барыгытыгар чөл туругу баҕарабын, дьонноох буолуҥ, дьоллоох буолуҥ. Тэтим Саха радиотын өрүүтүн доҕор оҥостуҥ. Аныгыскы биэриигэ көрсөххө диэри.